Kanˉ te hpehˇ ve chi teˇ hkui k'oꞈ e te chehˇ ve le. Awˬ lawn k'o kanˉ mawˇ a ve htaꞈ pa taw le. Ngaˬ kanˉ te kuiˬ ve awˬ te le awˬ viˉ naˬ. Chaw maˇ ve kanˉ te kuiˬ ve awˬ te. Chi beuꞈ 10 naˍ riˍ hk'e le, shu hk'awꞈ vaˇ caˇ htaˇ caweh leh, hk'e k'o shu g'a tiꞈ g'a tiꞈ tawˆ la ve le. Ngaˬ shehˆ ve awˬ te chi Caˍ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ venˇ lonˉ hk'aw chehˇ ve le, taw kiˬ awˬ hk'aw lo le. Caˍ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ venˇ cawˬ faˍ ve yehˬ paiˇ paiˇ chehˇ ve le, ngaˬ chehˇ ve. Chi beuꞈ teˇ hkui loꞈ hk'aw k'ai te chehˇ ve le. Chehˇ sha chehˇ-aw laˇ le. Ngaˬ teˇ k'o chehˇ sha chehˇ-aw le. Yaꞈ hk'aˇ, shu ve liꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo htaꞈ oˉ nawˬ nehˆ a tcuhˉ naˍ ceh le. Chi le awˬ chawˇ maˇ le. Caˍ paˍ mvuhˇ miˬ ve awˬ chawˇ maˇ. Haꞈ yaˇ hkuˇ, haꞈ yaˇ hkuˇ. Chi teˇ hkui loꞈ nyi hpfuhˆ chehˇ le, ngaˬ hui shehˆ g'aˇ, ngaˬ hui shehˆ g'aˇ loꞈ nyi hpfuhˆ chehˇ ve. Teˇ g'aˇ loꞈ ca cawꞈ tcuh leh loꞈ k'oˍ hk'e hk'aˆ hpaweh naˍ maˇ shu maˇ mawˬ. Htaˇ kanˉ te kuiˬ shu cawꞈ maˇ hpehꞈ leh, ngaˬ htaˇ teˇ taw te shu guiˇ kuiˬ awˬ te hpehꞈ ve leh, shu htaꞈ nawˉ hk'aw dui hk'e ve naˉ hk'e k'o loꞈ ca cawꞈ maˇ hpehꞈ le hk'e k'o liˇ awˬ hk'aˇ suh ve heˆ jaˇ ve. Shu hk'aˇ awˬ shu chaw yaˇ chaw naˍ baꞈ teˇ uiˍ ve maˇ le. Kanˉ chaw naˍ baꞈ nyiˇ hk'e le chaw naˍ baꞈ teˇ uiˍ ve. Chi teˇ maˇ suh kaꞈ, chi teˇ maˇ suh kaꞈ. Suh kaꞈ leh taꞈ, suh kaꞈ leh taꞈ. どこ行こうな。 電話持ってねえからダメなんだよね。 そう。電話も持ってない。 電話持ってて行けばいいのに。電話持ってない。誰にならんもん。今時山田さんだって持ってるっていう。 今仕事より大変だよ。 仕事より大変だよ。行ってよ、仕事より大変。どんだけ探してんだよ。 Loꞈ g'a nyi hpfuhˆ maˇ mawˬ ve le, teˇ g'aˇ loꞈ cawꞈ tcuh leh hk'aw hk'e k'ai naˍ maˇ shu. Kanˉ te hkiˇ kaꞈ huiˍ k'o ceh k'o loꞈ g'a nyi hpfuhˆ ve. Ngaˬ hui shehˆ g'aˇ le, ngaˬ hui shehˆ g'aˇ loꞈ g'a nyi hpfuhˆ ve le. Taˇ mvuh maˇ yawˇ e taˍ kaꞈ na. Maˇ yawˇ e te taˍ kaꞈ na. Maˇ mawˬ sheˍ le, teˇ g'aˇ loꞈ ca cawꞈ tcuh leh hk'aw e ca cawꞈ hpaweh naˍ maˇ shu. Loꞈ g'a nyi hpfuhˆ a teˇ sha boˇ hk'e k'ai le, awˬ mawˬ teˇ naˍ liꞈ hk'e k'ai le, teˇ co mvuhˇ hk'e loꞈ g'a nyi hpfuhˆ ve. Mawˬ, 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 mawˬ. Mawˬ, laꞈ shehˆ lo le. Laꞈ shehˆ lo le. Laꞈ shehˆ lo le. Chi ve le, chi nawˉ e chi teˇ kaˇ ve le, chi nawˉ e chi ve. Chi ve a lawˬ le yawˇ htaꞈ. 俺ら、ファミリーマートの方に行ってました。 Yaꞈ hk'aˇ k'o chi lo kaꞈ lo a kehˬ leh, ngaˬ kanˉ te ve teˇ nyi teˇ co mvuh nyi co mvuh e, shehˆ co mvuh co mvuh e hk'e te le. Teˇ nyi ve awˬ teˇ shehˆ co mvuh e hk'e te te ve lo ve. Chi le chi teˇ hkui ve awˬ ve laˇ le. 10 naˍ riˍ hpaˇ teˇ shawˍ le. Poꞈ e chehˇ-oˬ ve, poꞈ e chehˇ-oˬ, 10 naˍ riˍ hpaˇ teˇ shawˍ. Haˍ pa hpfuhˇ caˇ leh le, teꞈ chiˇ maˇ heˆ le, ngaˬ awˬ nyi hpfuhˇ caˇ ve maˇ leh, shu a hk'e shu teˇ k'awꞈ nyi hpfuhˇ caˇ ve le. Kanˉ hpehꞈ paˍ nawˬ haꞈ tiꞈ peuˬ a va k'o haꞈ g'a k'oꞈ e va le. Kanˉ mawˇ a hk'e hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve. Maˇ peuˬ a k'o kaꞈ 5 naˍ riˍ hk'a teuꞈ e naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ te peuˬ ve k'o g'a k'oꞈ e va ve naˉ, haˍ pa hpfuhˇ caˇ leh le. Hkeh jaˇ, ngaˬ tuˬ hkeh jaˇ le, G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw G'uiˬsha gu laˇ le le. G'uiˬsha gu teh laˇ leh hkeh jaˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ chehˇ kuiˬ zuhꞈ k'awꞈ gaˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ pawˆ le. Hk'e k'o shu hk'aˇ shu ve awˬ chehˇ shehˍ ve awˬ nu, htaˇ hk'a yaꞈ hk'e ve naˉ le, maˇ hui-oˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, ngaˬ maˇ hpu kuiˬ gaˇ leh hpu kuiˬ guiˇ hpehꞈ maˇ heˆ mehˍ le, ngaˬ maˇ laˇ leh awˬ nawˬ haˉ cawˬ ve. Shu nyi le, mawˇ hpu kuiˬ tuˬ ve awˬ nyi naˉ le, suhˉ peuˬ teˇ nyi leh suhˉ peuˬ awˇ nyi teˇ nyi htaˇ k'o, hk'a yaꞈ pehꞈ k'o naˉ le, hk'a yaꞈ pehꞈ oˇ ve awˬ tsuhˇ awˬ maˇ ve awˬ piˇ hk'e hpu kuiˬ ve le, chi awˬ haiˉ te laˇ le, pa k'oˆ nawˉ kaˇ kaˇ kuiˬ hkuˇ nu leh caˇ hk'e ve, hk'a yaꞈ pehꞈ hpu kuiˬ ve le, suhˉ peuˬ teˇ nyi leh suhˉ peuˬ awˇ nyi htaˇ ceh hpu kuiˬ hpehꞈ mehˍ. Awˬ kaꞈ nyi teˇ nyi k'o hpu kuiˬ maˇ hpehꞈ le. Suhˉ peuˬ nyiˇ naꞈ htaˇ k'o le, chi aˉ hkeh awˬ paˆ maˇ daꞈ ve hk'e hpu kuiˬ le, naˍ ma leh caˇ le. Yaꞈ hk'aˇ suhˉ peuˬ shehˆ naꞈ k'o, Hk'aˬ yaꞈ hehnˇ k'o naˉ le, hk'aˬ yaꞈ hehnˇ k'o kaˍ laꞈ ki hk'e ve le, kaˍ laꞈ ki iˉ kaˆ maˇ nehˆ nehˆ oˇ hk'e ve naˉ, kaˍ laꞈ ki daꞈ daꞈ ve iˉ kaˆ maˇ nehˆ nehˆ oˇ hk'e feu keu ve le chi. Chi chaw suhˉ peuˬ shehˆ nyi, chi kaꞈ suhˉ peuˬ shehˆ nyi. Kawˍ le caˇ hk'e ve naˉ le, yaꞈ hk'aˇ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi leh hk'awꞈ nyi leh suhˉ nyi teˇ htaˇ k'o maˇ cawˬ mehˍ le, maˇ cawˬ. Nawˬ mawˇ feu keu ve kaꞈ awˬ nyi chi ve htaꞈ g'a nyi leh g'a feu keu mehˍ le. Awˬ nyi chi ve htaꞈ maˇ nyi te leh feu keu maˇ hpehꞈ mehˍ, hpiˇ mehˍ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpiˇ ve. Zuhꞈ kuiˬ lo ve kaꞈ ngaˇ maˇ loꞈ e gaˇ loꞈ e maˇ heˆ, laˇ haꞈ cawˬ ve k'o laˇ haꞈ g'a nyi k'o le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ g'a maˇ maˍ laˇ naˉ. Chi ngaˬ zuhꞈ kuiˬ k'o lo ve teˇ chehˇ ve le. Liˇ a k'awꞈ kiꞈ taˍ ve k'o, yehˬ ngaˇ caˍ ve a chehˇ ve le ngaˬ. Zuhꞈ kuiˬ gawˬ mehˍ le. Chi ngaˬ chehˇ kuiˬ te. Mawˇ teˇ hkui k'ehˆ suhˍ. Hkuˇ nuˆ maˇ g'a piˍ a loˬ le, hkuˇ nuˆ le ve. Hkuˇ nuˆ hk'e te tcuhˉ hk'awꞈ la loˬ. K'awꞈ la vaiˇ jaˇ leh. Chi mawˇ tsuhˇ hkui le. Chi ngaˬ mawˇ tsuhˇ hkui. Chi ngaˬ zuhꞈ kuiˬ ngaˬ chehˇ kuiˬ ve awˬ te hpehꞈ ve le. Ehˉ hk'e cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ mawˇ tsuhˇ hkui. Chehˇ sha jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ henˇ ve uˉ nawˬ nehˆ a tcuhˉ naˍ k'oˆ ma, liꞈ henˇ ve uˉ nawˬ nehˆ naˍ jaˇ k'oˆ ma, chi liꞈ henˇ ve maˍ laˇ. Chi liꞈ henˇ awˬ baiˉ le chi, liꞈ henˇ awˬ baiˉ chi ceh teˇ maˇ heˆ, chi ve chaw liꞈ piˇ k'oˆ chi teˇ maˬ chaw shu aꞈ tawˇ g'aw daꞈ tuˬ ve liꞈ piˇ k'oˆ le. Shu aꞈ tawˇ g'aw daꞈ tuˬ ve, shu aꞈ tawˇ g'aw daꞈ tuˬ ve liꞈ piˇ k'oˆ naˉ, chaw pawˆ k'o Htaiˇ ve liꞈ bvuhꞈ la ve, Htaiˇ ve liꞈ k'o hk'e k'o tcuhˉ kuiˬ k'oˆ la ve le chi. Chi chaw liꞈ piˇ k'oˆ shu aꞈ g'aw daꞈ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ k'oˆ chi ve teˇ maˬ k'o, kanˉ te hpawˇ ve le, kanˉ te hpawˇ liꞈ piˇ k'oˆ le chi. Chaw kanˉ te hpawˇ liꞈ piˇ k'oˆ. Hk'e ceh teˇ maˇ heˆ le, chaw zuhꞈ kuiˬ g'aꞈ cawˬ suh ve le liꞈ piˇ k'oˆ pehꞈ jaˇ ve. Chaw le kaꞈ kaꞈ le chi. Chi kanˉ te hpawˇ liꞈ piˇ k'oˆ le chi. Liꞈ piˇ k'oˆ le le chi, chi teˇ pa maˇ g'aw k'o shu aꞈ tawˇ g'aw daꞈ maˇ g'a ve naˉ, maˇ suh chaw ngaˬ zuhꞈ kuiˬ le, chaw ngaˬ zuhꞈ kuiˬ ngaˬ chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ zuhꞈ kuiˬ ngaˬ chehˇ kuiˬ g'a ehˉ cawˬ ve chi. Chehˇ sha jaˇ le. Chi hkehˉ daꞈ ve k'o ve nawˬ hk'e aˉ k'aꞈ zuhꞈ yehˬ k'oˆ ma. Aˉ k'aꞈ zuhꞈ yehˬ chi le. Aˉ k'aꞈ zuhꞈ yehˬ chi awˬ viˉ awˬ nyi ngaˇ maˇ hk'e tsuhˇ kaꞈ laꞈ sheh maˇ g'a yehˇ leh awˬ hkui tsuhˇ ve le awˬ hkui. Le chi ve awˬ hk'e hk'aw bawˆ tsuhˇ tuˬ ve, iˉ kaˆ le hk'e hk'aw bawˆ tsuhˇ tuˬ ve, chaw yaˇ miˇ k'ehꞈ mawˇ le. Chaw g'uˇ suhˉ pawˆ hk'awꞈ nawˉ pawˆ k'ai tuˬ ve le, iˉ kaˆ lehˬ ve kaꞈ hpehꞈ ve le, chaw iˉ kaˆ lehˬ ve kaꞈ, gawˬ ve kaꞈ, chaw iˉ kaˆ hehnˇ maˇ hehnˇ te tuˬ ve le. Aˉ k'aꞈ zuhꞈ kuiˬ ve kanˉ te ve kaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve le, chi ve sensor le ve le. Chi le ngaˇ maˇ chi ve aꞈ nuˉ pehˍ k'o le, chi ve chaw hk'e hk'aw tsuhˇ tuˬ ve le, ngaˇ maˇ aˉ k'aꞈ zuhꞈ peuˬ hk'e hk'aw tsuhˇ tuˬ ve, chi nuˉ pehˍ k'o tawˆ la ve le. Nyi hk'e te tawˆ la ve le awˬ hkui. Awˬ hkui tawˆ la nyi iˉ kaˆ hk'e te bawˆ tsuhˇ le. Chi ve teˇ maˬ k'o le, chi ve teˇ maˬ k'o yaˇ miˇ k'ehꞈ mawˇ tsuhˇ tuˬ ve le, yaˇ miˇ k'ehꞈ mawˇ. Yaˇ miˇ k'ehꞈ ve, yaˇ miˇ k'ehꞈ ve k'o iˉ kaˆ hpehꞈ k'ai, iˉ kaˆ hpehꞈ k'ai ve le yaˇ miˇ k'ehꞈ k'o. Yaˇ miˇ k'ehꞈ ve le. Chi yaˇ miˇ k'ehꞈ ve, yaˇ miˇ k'ehꞈ k'o chaw co tcuh suhˉ neˉ teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve naˉ. Hk'e hk'aw bawˆ tsuhˇ k'o co k'oˍ lo teˇ maˬ ceh le, chi hk'e hk'aw tsuhˇ tuˬ ve. Mehˆ hpfuhˇ tsuhˇ kuiˬ awˬ te. Kaꞈ pawˆ k'o iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ ve awˬ te hpehꞈ ve le, iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ ve. Chi iˉ kaˆ loꞈ hehˉ kuiˬ ve awˬ te. Shaˍ jaˇ le ngaˬ chehˇ kuiˬ le G'uiˬsha gu laˇ ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o mawˇ kaꞈ te a ve le, chi mawˇ kaꞈ te a ve. Zuhꞈ hawˉ ma te a ve le, zuhꞈ hawˉ ma. Aˉ k'aˉ le chaw daꞈ faˉ le, zuhꞈ hawˉ ma te a ve chaw hpu meuˇ caˍ kaꞈ cawˬ chaw paˍ boˆ. Awˬ yawˇ ca maˇ g'a la le. Hk'aˆ jaˇ k'o maˇ shu hk'aw mawˇ bvuhˬ caˇ ve le, ngaˇ maˇ hk'aw hk'e maˇ heˆ le ngaˬ. A meh kaꞈ mawˇ teˇ g'aˇ bvuhˬ ve naˉ, pa lehˉ maˇ cawˬ le, mawˇ hk'aˆ jaˇ. G'aˇ suh kaꞈ hk'aˆ jaˇ, zuhꞈ hawˉ ma kaꞈ hk'aˆ jaˇ. Zuhꞈ hawˉ ma kaꞈ naˍ taw ca ca maˇ mawˬ le, ngaˇ maˇ hk'a nawˬ maˇ te kaꞈ k'o. Chaw toˇ ye, toˇ ye chaw microwave le, microwave chaw chaw maˇ mvuhˇ shawˉ te caˇ k'o le, neˇ veˆ tuˬ ve. Toˇ ye, toˇ ye mawˇ kaꞈ le, mawˇ kaꞈ toˇ ye k'awꞈ kaꞈ ca tuˬ leh le le. Chaw pawˆ kaꞈ te maˍ le. Toˇ ye kaꞈ toˇ ye yoˬ. Kaꞈ teˇ taw k'o awˬ chaw maˇ te tuˬ ve awˬ te le, awˬ chaw maˇ te tuˬ ve. Chaw nyi htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e ceh yoˬ mehˍ le, teˇ pawˆ leh k'awꞈ te maˍ laˇ le. Bye bye le, G'uiˬsha bon suhˉ naꞈ piˇ mehˍ leh g'a nyi g'a mawˬ chehˇ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htaꞈ tawˇ le. Teˇ pawˆ leh k'awꞈ te maˍ laˇ le, bye bye.